Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Apha ke siza ke nomlomo okanye intetho ephuma phaa kuKaizer Junior Motaung, usporting director phaa weqela ke leKaizer Chiefs. Uyibeke yacaca ke iminded ke kaMolefi Ntseki ukuthi akho nto itshintshile kwiKaizer Chiefs, seyi-one kumgaqo siseko abawubeke lapha umqeqeshi othe wabeka uqeqesha iqela leKaizer Chiefs. Uthi ke njengokubana iKaizer Chiefs iyitimu enkulu, uMolefi Ntseki balinde into yokubana ke aze awina ikhaphu phaa kwiqela leKaizer Chiefs okanye awine ke ii-trophies phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs, futhi ke enze sure into yokubana iKaizer Chiefs iyakhwalifaya phaa eAfrika. Phinde futhi enye into ke ebaluleke ngaKaizer Chiefs yiligi. Uthi ke ziyona ke imigaqo ke okanye ke miqobo abayibekela umqeqeshi nawuphi na abamfakayo phaa ngaphakathi kwiKaizer Chiefs, into yokubana ke iKaizer Chiefs mayiwine ii-trophies, iphinde futhi ke ikhwalifaye phaa kwiAfrika, iphinde futhi iKaizer Chiefs ikwanto yokubana ke iwine iligi. Uthi ke nantso ke into abaye bamxelele yona kumqeqeshi. Uthi ke yona nto bazayicela bengaba beyimanagement yeqela ke leKaizer Chiefs, into yokubana ke abalandeli beqela leKaizer Chiefs baze ke bamnikeze ithuba futhi bamhloniphe, futhi ke kucengwane kule season ukuze into yokubana zonke izinto zibe lula amacala. Futhi ke cela into yokubana nani balandeli nize ke niyithobele ke imanagement yeqela leKaizer Chiefs, niyihloniphe xa sikwenayo kwelinye icala izabahlonipha ke abalandeli ke beqela ke leKaizer Chiefs. Ze xa kungavisiswana kuhlalwe phantsi kulungiswe izinto, kungaliwa, kungamoshwa zinto. Futhi ecele bongoza into yokubana ke umnumzana uMolefi Ntseki aze athotyelwe futhi kahlonitshwe, anikezwe ithuba lokubana ke ayenze akuthunyiwe phaa yimanagement, ngoba xa ezobhidiseka umfana omdala akuzukwazi lula phaa kuye ke akwenza akuthunywe phaa yimanagement yeqela leKaizer Chiefs. Utsho ke umnumzana uKaizer Junior Motaung ukuthi akho nto itshintshileyo, bambeke phantsi uMolefi Ntseki nabo bamxela into yokubana ke apha kule team into edingeka kakhulu ke zii-trophies, futhi ke neligi bayayifuna, futhi ke ukuya naphaa eAfrika beyiKaizer Chiefs bakujongile. Yonke loo nto ke ixhomekeke phaa esandleni sikaMolefi Ntseki, yimisebenzi nemigaqo nemiqathango ke abathe bayibeka phaa phezu kwesandla ke sikamnumzana uMolefi Ntseki. Baphulaphula, enye into ke kufuneka siyigxininise kule meko yonke ke siphezu kwayo ke into yokubana ke uye wayicacisa into ethi ke kuMolefi Ntseki bayitshilo bathi ke angabalibali abadlali abasebancinci, youngsters, ukuzinikeza ithuba, ngoba ke bathi ke yenye ke yezinto ke abaye bayixelele ke abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs into yokubana ke baze bangabakhohlwa abantwana abasakhulayo, ngakumbi youngsters ezifana phaa noHappy Mashiane, ukuya phaa koNkosi Ndiphile Ngcobo, ukuya phaa koSabelo Rhadebe, ukuya phaa koHlayehlele Sekgota, ukuya phaa ke uAshley Du Preez. Bonke ke ezi youngsters zincinci phaa kwiqela leKaizer Chiefs baze bangakhohlwa ke ukuzinikeza ithuba. Kodwa wathi ke yona nto ibalulekile into yobana ke baze bazimikse ke ne-experience, bazimikse ke nee-players ezinamava, umzekelo phaa oyitumele ngikhulu, umzekelo phaa oDitloko, umzekelo phaa koDove, oHlanti, ukuya ke kubadlali abaninzi. Wayicacisa enye into ke ethe yanikeza umdla, wathi ke bakhulule abadlali abanintsi ke kule season, bevule into yokubana ke iKaizer Chiefs zikwazi usayina ke abadlali ababathandayo. Enye into kwayibalulethe bathe bakhulula phaa igqala labo Eric Mathoho, besithi ke bamkhulu into umfana omdala makahambe ke ayozimanya ke kwitim ke azothi azimanye kuyo. Kodwa ke aze umfana omdala xa ethe ke wabe ugqibile ingcango, ayazi into yokubana ke zivulekile phaa ngaphakathi eNaturana. Into ebalulekileyo into yokubana ke the kumgca wokugqibela wathi ke omnye umdlali abathe babe bamkhululile phaa kwiqela leKaizer Chiefs nguKhama Billiat, into ethetha ukuthi ke uKhama Billiat, baphulaphuli, ke akekho phaa kwiqela leKaizer Chiefs, nangona ingakazi nje imemeze ngokusesikweni. Kodwa apha kwintetha kaKaizer Junior uthe wathi ke abadlali ababakhululeyo bebengamagqala, ulibalile igama ke likaKhama Billiat. Futhi ikhona ke into ethi ke uKhama Billiat singathi umfana omdala ke uzowagileka phaa kuSteve Komphela, naleyo ke sakuyilandelela injalo ke baphulaphuli. Kodwa ningangena ke nize nonke ke ngobunjalo benu, kodwa ningakhohlwa ukusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.